Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Patapita masiku osalankhulana chifukwa chakutanganidwa ndi nkhani za kumunda, Amalawi makhala mukuimba mafoni kufunsa kuti kodi the DC ali kuti. Ndafuna ndikusimikizireni kuti ine ndilipo ndipo sindimafoka, sindikutopa, kuyima pa chilungamo, kumwaza chilungamo popanda kuyang'ana nkhope. Amene zikumpweteka zimupweteke, iye amene akukondwera nazo akondwere nazo. Koma ine sindimagawa maswiti, kung'alula. Lero tili ndi nkhani zazikulu zopita ku boma la Malawi. Zili ndiwo wa boma azimvesese madandaulo a Malawi okapena asawamvese. Nkhani yoyamba ndiyokhuzana ndi ganizo la boma lokweza tologeti kuyambira pa 1 January. Komanso nkhani yachiwiri ndiyokhuzana za chibwana zimene zikuchitika kumakoti kwathu kuti anthu olemera azingopasidwa bero. Komanso kwayambika system ina imene akunena kuti awo anamangidwa kale ndiye musawamangeso. Posachedwa pompano kuno ku Malawi kukhala constitutional crisis. Funso nkumafunsa kuti kodi Malawi muno muli attorney general? Malawi muno muli Malawi Law Society nanga Chief Justice ni majaji akuziona zochitikazi? Nanga inu aboma ku polisi wankulu amene mmayang'anira za milandu mukuiona anomaly? Nanga inu aphungu aku nyumba ya malamulo komanso inuyo ma ministers mukuziona zimene zikuchitika ku makotizi? Chifukwa zimene zikuchitikazi pa dziko lapansi sizinayambe zachitika ponse kunena kuti munthu olowaphe munthu koma kupita naye ku koti ndukanena kuti amene iyi musamumangeso ya chifukwa anamangidwapo kale. And what is the role of the Attorney General? Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikukumbuseni inu aboma kuti munayambisa programu yabwino kwambiri. Programu yoapasa anthu fetereza osika ntengo. Programu yogawa chimanga. Koma monga mmene ineyo ndakhala ndikunenera, ndikulandira mafoni ochuluka kuchokera zigawo zonse, kuchokera ma district onse. Programu imene iyi akunjoya ndi mavenda, akunjoya ndi mafumu, akunjoya ndi aklariki, makapena alangizi aku agriculture. Programu imene iyi munaipanga kuti anthu osauka apeze kukena kache, apeze matumba awo achimanga. Koma zikupezeka kuti madera ambiri, even mafumu amene akumakhala nawo ndandanda omakatenga popanga nawo za chinyengo ndikumakatenga fetereza uja kupakana ena kumafika size yomalanda anthu. Ndipo izizi akumapezeka kuti maina terekeze kuti amuzimo apezeka kuti maina analembedwa 100. Koma kumapezeka kuti siku la fetereza lija logula lija akumagula anthu okwanira 40, 60 kumene achoka sakuziwika. Komanso ena akukanizidwa kunena kuti ngati mukufuna kuti mugule fetereza ndiye kuti mupereke kaenda lama. Zimezi zikuchitika kwambiri madera onse, kutyolo, kumulanje, kuchirazulu, kumachinga, kuzomba, kumangochi, madera onse. Even mulilongwe zikuchitika zimene zizi anthu osauka aja munawakonzera ka package kawo ka fetereza akukumana ni mikungirima. Ena ngati mwamwayi agula ndiye kuti apereka ndalama soza pamwamwa. Iyayi ena kumapezeka kuti zina lawo lagulidwa kale, anthu ena alipanga kale, alilowesa kale mu system. Izi ndi zimene zikukhuzana ndi nkhani ya fetereza. Anthu akudandaula koopsa. Nangofuna kuti aboma pamene mukupanga chinkondwa chanu mudziwe zimenezi. Lero tikukambirana nkhani za tolgate. Kunena kuti ndi chiganizo chabwino inde boma lina lilonse kapena ziko kumakhala ndi department chimachidwa kuti ya roads fund imene imamanga matolgate ndi cholinga kuti mwina ambiri samaziwa tolgate cholinga chake ndi magalimoto aja akamaenda pa nsewu azilipira kangachepe kuti kangachepeko azimangira misewu.
Iyi ndi programu yabwino kwambiri, ganizo labwino kwambiri, koma funso nkumanena kuti kodi kuno ku Malawi toll gate imagwira ntchito yanji kuti mukayifike size supano yochosano pa mitengo yakale ja 1000 ma 2000 ma 4000 ma 8 kukafikana kukayenjezera times 200%. Kodi misewu yathu yochoka ku Blantyre kufika pa Chingeni, kupita kudeza kufika ku Lilongwe, ndi kuchoka ku Lilongwe kufika pa Kalinyeke, kufika kudeza, kufika ku Balaka, kufika ku Blantyre, misewu yathu over the years yakonzedwa ndi toll gate. Chifukwa ndalama zimene mukananena kuti toll gate yapanga mabiliyoni mwakuti, ndetu kukamanga ina kusalima, tukukamanga ina kuzalewa, tukukamanga ina kunzuzu, zikanakhala zomveka. Koma mupano pa mukukweza toll gate, punishing the same motorists. Palifaje m'Malawi muno pali misewu ina kulibe kuma toll gate, anthu ena amaenda ulere kuchokera kulimbi kufika Muzomba kukafika kumangochi, uyu akhuza kungozera Monkey Bay, uyu Goromoti wakafika kusalima, wakafika kulilongo opanda kulipira toll gate. Koma amene amayuza misewu imene iyi yochokera Blantyre Lilongwe Blantyre, anthu akudandaula koopsa kunena kuti ndi mmene ili nkhani ya economy muno Malawi, ndi mmene kwacha yavutira, ndiye mukamuchajeso munthu na ndi ndalama ina ya pa toll gate. Imene iyi ndi ganizo lokuti simunaliganize bwino, anthu akudandaula, andi chabwino kukweza kumuka na kweza, koma pakuoneka kuti ndalama zimene akupereka anthu pa toll gate zikugwira ntchito yabwino, zikugwira ntchito yokonzera misewu, koma misewu yathu pakali panopa ndi deficit trap. Anthu ambiri akupanga ngozi misewu imene iyi, makamaka nsewu ochokera pa Kalinyeke uyo kumakafika ku Lilongwe, kuchokera pa Kalinyeke kumakafika pa Chingeni, kuchokera pa Chingeni muyende sewu umene mukafike nawo ku Blantyre, ndi deficit trap. Misewu si kukonzedwa, andi chimene chaona ine ndichonena kuti inu a Roads Fund Administration ndi bungwe lokuba kwambiri, bungwe limene lingodya ndalama za anthu za toll gate, palibepo ene meaningful development imene mukupanga. Andi ndikulakwa kwambiri kumachita punish anthu amene amalipira misonkho yambiri. Izi ngati aboma simumva, izi ndikukuuzani lerozi, muona zimene anaona anzanu a MCP, pamene munthu wapunthwa ukamadusapo wanzeru umadumpha. Izi zopanda kupanga zinthu opanda consultation izi zimene zipamawa zizakupwetekani 2030 tusikutali 2030 ndipo sachedwa pompano. Anzanu aja sama amva kuwalangiza sama amva, imene iyi ya toll gate ngati simusamala nayo ikupwetekani. Iniyo chimene mukanapanga boma la nyuwani ili, mukanapanga ma project. Anzanu maiko ena amakupeza anthu olemera, vuto lakuno timafuna tizipanga zinthu patoka. Ena amapeza anthu olemera ndikuwapasa ntchito kunena kuti katimangireni toll gate kuzomba, inu mutolera mwina kwa zaka ziwiri mutenge ndalama zanu. Mukati chonja kuchita handover kuboma, katimangireni toll gate nsewu opita ku Kasungu, inuyo mudzatolera ndalama zanu kwa zaka mwina 4. Mukati chichi mudzachita handover kuti kuboma kamangeni toll gate nsewu wachinji. Anthu amene ochokera maiko ena kuchokera ku Mchinji kapena Zambia ndi maiko ena azilipira. Mukati chonjo ndiye kuti mupezeka kuti ziko lino litukuka, koma kaka mufuna zinthu zonse muzipanga nokha. Zimene zizizi zizakupwetekani. So anthu ambiri akudandaula ndiyimbira mafoni across this country, even akunja, kunena kuti akalindola nkhulaponi paja mukuziwa kuti nthawi natinamenya nkhondo imene ya ma toll gate. And ma toll gate wati mafuna kuti azikhala ochipa, even 500. Kodi magali mutu amene amadusa pamene paja atakhala kuti anthu ali serious, ziko lili serious, olo kumalipira 200, ndalama ndizingati zikupangika. So don't punish Malawi innocent Malawians chifukwa cha kulephera kwanu kwa Roads Fund Administration. Mwalephera kumanga toll gate kuje nokukusalima, uko kuna luva uko mukungoti atifuna timange toll gate ayi pakana lero misewu yonyasa kwambiri. Taenda ni sewu umene uwa ujeno wa Goromoti mukafike kusalima Chingeni muone magali moto angati aphulika.
tatenga ni sewu umene wapa Kalinyeke kufika ku Lilongwe Blantyre muone mene magalimoto akuphulikira nderere muzika kweza tollgate imeneyi ngati simuisamalira ikupwetekani. Nkhani imene ikupita kuboma mama wa uno ndi ya zimene zikuchitika ku khoti. Anthu ambiri akufunsa kuti kodi zikuchitika ku khotizi malamulo amene anayamba liti chifukwa chiyambire ni dziko la Malawi. Malamulo onena kuti munthu akalakwa akamangidwa ni mulandu oyamba wachiwiri wachitatu ndi kupereka order kuti asazamangidwenso. Izi ndizoyamba mu administration kapena mu dziko lino. Anthu akudabwa kunena kuti kodi malamulo aziko akupita kuti nanga Malawi Law Society mukupangapo chani, nanga inu a Chief Justice mukupangapo chani, nanga inu maloya osiyana mukuiona crisis iyi, nanga uyuyu Attorney General ntchito yake ndi yachani. Kodi kukaperekedwa order masa Attorney General amapita ndikukayichita vacate chikuchitika ndi chani? Anthu amva chisoni kunena kuti munthu wina ali pa mulandu wokuti afuna akuganizidwa kuti amafuna aphe munthu akhoti amuchita free ndikunena kuti amene musammangeso paja kunaperekedwa order awirire serious as a country. Ndiye kuti tikuli buno Malawi muno aliyense azipanga zache mulamule kunena kuti aliyense azitenga mpeni aziphanzache azipanga chinechi chonse olomfuti malamulo kuno kulibe. Ndizomvesa chisoni andi izizi inuyo akuboma ngati simusamalira nazo milandu yonse ndikusimikizireni muzingoluza olo umene uso wa anthu awa akulu andalewa musayembekezere kuti kukhala mulandu muona posachedwa pombano mwinaso within 2 weeks anthu ena aja amene akuganizidwa milandu yopsa ija akutuluka. Ndichati manena kunena kuti milandu kapena ku khoti kapena ku polisi ndi kwa anthu osauka, anthu olemera si kwawo, anthu andale si kwawo. Izi zimene mukupanga inu aboma kapena iniyo mukupanga akumakhoti mukuyenera musamale kwambiri chifukwa posachedwa pombano kuno kumalawi kuzakhala constitutional crisis. And yet we have got Malawi Law Society, we have got Attorney General, we have got mkulu ona za milandu kumakhoti komanso tili ndi mkulu ona za milandu ku polisi. Kodi inuyo simungapite ku khoti nanunso ndikukapereka madandaulo anu ndikuchosa zimenezo? Kodi zimene zikuchitika zimukufuna mukonze ziko lanji? Ndi ziko lanji lokhala ungovernable aliyense azingopanga zache abasazi. Ndiye kuli bwinoto enafeso tikanaziwa bwezi mati kumapita ku khoti kukatenga chireso kuti tisamamangidwe. Andiso mwinaso Malawi onse angotenga chireso kuti asamamangidwe aliyense azipanga zache azipha anthu aziba azimenya anthu mmene angafunire chifukwa ndiye kuti mwayambisa ndi inuyo akuluakulu akumilandu kunena kuti Malawi muno munthu akamangidwa ngati akupanga zonyansa asamamangidwe somuzikatenga zireso. Iyi ndi constitutional crisis. Sikunake muzandivomereza Malawi muno mutayambika ziwawa mutayambika nkhondo chifukwa pali ena selected few amene ayenera akhale osamangidwa. Kupita kundende kujako within a week atulusidwako chifukwa cha corruption. Kupita kundende kuja atulusidwako chifukwa chakuti iwo ndi olemera komanso ali connected ndi anthu andale. Po yeti anthu osauka akuzunzika mundendemu munati mukhale ndi inspection tour yanu muyang'ane mene anthu alili mundende mukapeza kuti anthu ambiri even olokhomo la khoti sanalione mulandu wawo kufunsa kuti bwanji ala ineyo napezeka ndi malaya a munthu ati ndiye basi naba ndiye basi to andisunga kunoko chaka chino cha 4. Mupite mundende mukamve mene mavuto alili mundende anthu okuti enawo ndi osalaka ongonamiziridwa. So izi mwayamba izi zomanena kuti munthu amene iyi sitingammangeso anamangidwa kale. Guys, are you really serious as a country? Munthu anapha munthu anakha anthu ndiye mukanene kuti amene iyi uyu sitingammangeso amangidwa kokwanira. Are you really serious? We are a joke as a country. Born Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.